Jotono no lam so ani channel kai tamu no ani channel subscribe khlai ya kong ka subscribe khlai ready ang katal job advertisement ta online information related videos ga phadi tini kasha katal notification ai lenai on notification zakha national law university tripura ni bukhak te on notification zakha ga noro video no paithak jorate nai tongni kam ka saimana ni bagai ga phadi official notification ai laina on notification about the National Law University Tripura ni bukhak te on notification zakha o jaga o norok online apply ma khlainai abong kang ke 17 tarik ni simino chengkha last day tongnai abo 2 tarik December 2023 last day tongnai a date ni bisungo no norok online norok apply ma khlainai tomung no norok ni qualification mi likhai abo gangkai National Law University ni bukhakte kabangma post tongo a post gangkai non teaching position tongnai non teaching post seat tongnai kai norok interested tongkhangkai qualification mi likhai to norok apply khlai nai mano o jaga o post ni bumung tongo tai number of post tongo tai pay scale tongo tai minimum norok ni je qualification nangmani abo rijak tongo gangkai phadi nailai ne kasa kaisini ST candidate rokni bo jagao bo post tong oro accountant officer tongo abo to unreserved post oro kaisa tongo junior assistant abo gangkai group C o group C ni post tong gangkai sini ST khoroksa tongo kaisa post no tongo ST ni bagai abo pay scale lijakha 5700 ni simi 24000 rujaknai o jagao qualification gangkai to madhyamik pass angkai no norok apply khlai manai tai haipano logi o norok ni computer knowledge tai typing ro ni knowledge tongna nangnai hini oro sajaka tai desirable bo tongo jaga o norok desirable bo nai di desirable tomung norok ni desirable tongkhang kai norok kabang kok oro preference jaknai norok selection ungfru angkai norok ni oro je qualification tai norok ni je o jaga o je mention khlaijak tongmani abo norok mili tongkhang kai to norok apply khlai nai mano o jaga o takisa tongo semi professional assistant abo bo group C ST rok ni bagai kaisa post tongo o je semi professional assistant obo o jaga o pay scale bo tongo 5700 ni simi 24000 rizakha essential qualification to minimum to madhyamik pass nangnai ta logi o typing speed o tonga nangnai saka abo norok essential qualification nai nai di tai desirable bo nai di desirable experience tom sanjaka desirable experience norok tongoi tongkhangka norok kabang ko preference manai norok ni je furu selection ngwa furu o jaga o takisa post tongnai di data entry operator o jaga o sini ST rok ni bagi bo kaisa post tongo data entry operator bo group C tongnai ke norok oro salary bo same no rujakha oro essential qualification madhyamik pass ni logi o norok ni knowledge tongna nangnai typing tai computer operating abo rogo norok ni knowledge rok tongkhang ke norok apply khlai nai mano kai ango PDF no to description no read one norok nai nai di ta kaisa tongo multitasking staff MTS nei abong kangkai group D ST rok ni bagai kaini post tongo kangka o jaga o pay scale rujakha maximum 13000 khlai rujakha ro per month rujaknai hinai essential qualification toro sini ST rok class 5 angkai no sin norok apply khlai mano angkai nai nai din norok multitasking staff MTS group D ni bagai norok apply khlai na musungkai oro selection nai abo angkai written test tai interview najaknai o je multitasking staff ni bagai gang PDF no to read one description no norok thangi nai di oro important notes rujakha abong kangkai group C group D post je tongbai mani a post kangkai abo o jaga norok apply khlai manai abo syllabus to ang read one video ni description no angkai tai o jaga o question paper tongnai English language by MCQ type nai o jaga o jotno mention khlaijak tongo application khlai pro norok o jaga o pay ma khlainai abo application fee group A B C D norok bo post apply khlainai abo nai sini ST rok ni bagi bo mention khlaijak tongo nai nai di group D ni bagai engkai 200 rupees nangnai last day tongnai abo December ni 2 tarik gangka norok o date ni sekang norok apply khlai di
ang o video ni description apply link ri ruan norok tomung no interested tongui tongkang kangkai norok apply khlaina mo songkha norok apply khlainai mano tai norok apply khlaina angka ni yang tiba apply khlai mano norok WhatsApp group bo add ngai norok ang bai krungai mano gang o PDF no to description ri ruan norok download khainai di ngai tinin bagam sunong situng jotono no